Dwi yma heddiw yn Siop y Gloddfa, Blaenau Ffestiniog. Mae'n rhywbeth i bawb, mae'n jyst siop gwych, lle i fewn i gael lwc. Mae'r lle perffaith i fynd i brynu unrhyw anreg i'r teulu, mae'n rhywbeth mae taid. Rhywbeth mae nain. Fel mae sgarffio neis yma mae nain, mam neu cariad, rhywbeth i mam, dad. Hyd yn oed y dyn drws nesaf. Mae gyd yma yn Siop Gloddfa. Mae gennych chi pethau fel gemwaith o clogau ac cwmnioedd eraill. Teganau blant, cardiau nadolig a hefyd mae yna anrhegion arbennig yma. Fantastic, wel, diolch yn fawr iawn. Diolch yn fawr, ta-ra.